Karam tourige nangbu nuhairibra machal. Fattaba anaba amana noma nomagi aigi punsi ase telhannaba hotnare. Ahing tumba yadabagi anaba se nangna piramba nungsi khudoli machal. Atay matamda nangbu nungsinglakpa uninglakpasu yawi. Adubu ay thabakta isase chilhanduna ngakthokche. Adubu numidhang matamna lakpada tumthari haina phamung changlakpa matamdadi nangi khonjelsu napada nillarai. Nomi tawba nangi maithongda surai. Nangdi aibu asukkuiba matamsida nomata ningsingdabra. Taibangda nangna ay nungsiramdi khang. Adubu nangbu nungsi haibasidi nang khanglibaduni. Kanadabu wakaluni mafam khuding nangwandagi henba laite. Laisu lairoi haina yamnasu ikhau pongki ai. Nangna phagi tahalamba punsi ase. Punsida amuktangdi aroibu oina unaba pami. Adubu phanglaroi khangi. Maramdi minungsi chendraba thamoy amana karamna thamoy amagi awawa khangba ngamgani. Ai yamna waye machal.